ရှင်ကျွန်တော်တို့အခုဒီပြောမဲ့ topic ကတော့ဒီဒါတွေကဒီနေ့ပြောမဲ့ topic principle ပေါ့ so about principle ရဲ့ topic တွေကပါရှိ principle of glycemic control in acute care setting, the pharmacokinetics of the insulin, and then different type of insulin, and how to use the basal-bolus insulin, and then how to use a mixed insulin, and the MPO situation, and then also we were going to talk about the steroid-induced hyperglycemia. And then that day I number 6 ခုလောက်တော့လောက်ပြောင်းပြောမယ်နောက်နေ့ကြလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် type 1 diabetes insulin drip ကိုဘယ်လိုသုံးလဲ parenteral nutrition therapy မှာဆိုဘယ်လိုသုံးလဲနောက်ပြီး hypoglycemia နဲ့အကြောင်းကျွန်တော်ပြောမယ် so these are the principle of the glycemic control in acute care setting. So it is very important thatကျွန်တော်ဘာလို့သိရမလဲဆိုလို့ရှိရင် patient ကအိမ်မှာဘာတောက်နေလဲ oral တောက်နေလား insulin ပဲတောက်နေလားနောက် insulin သုံးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူက daily total dose ဘယ်လောက်ရှိလဲသိရမယ်။အဲ့တော့သူတို့အိမ်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီ diabetes control ရလား control မရဘူးလား acute care setting မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူတို့ diabetes control ဘယ်လိုရှိလဲသိရမယ်။နောက်တစ်ခုက the most important thing ကဒီမှာ prognosis ကိုသိရမယ် prognosis ကဘာလဲဆိုရင် patient critically ill လား very mild symptom လားဒါမှမဟုတ် mental status ရဘယ်လိုရှိလဲ organ failure တွေရှိလားသူတို့စီမှာ the other stress that can raise the blood sugar such as infection, ventilator, major surgery. Now the food intake ကဘယ်လိုနေလဲ parenteral feeding လား parenteral feeding ဆိုတာဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် chew feed တွေရှိတယ်ဒီမှာကျတော့ total parenteral nutrition ဆိုတာရှိမယ် total parenteral nutrition IV line နဲ့သူတို့ဒီ nutrition ကို IV line နဲ့ထည့်ပေးတာရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း patient က hospital မှာ low carb diet တွေစားနေလား patient ဒါမှမဟုတ် MPO လုပ်နေလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း patient က very poor pill appetite လားဒါနောက်တစ်ခုကအရေးကြီးတာဆိုရှင် medication so IV dextrose vasopressor epinephrine are very well known to cause a high blood glucose steroid တွေသုံးနေလားလို့သိရမယ်နောက် patient physical activity ဘယ်လိုနေလဲ physical patient rehab မှာ physical activity လုပ်နေလားဒါမှမဟုတ်ရှင်လည်း acute care အိမ်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း patient ကဘယ်ပေါင်းမဲလားလမ်းလျှောက်နိုင်လား the last not the least က the resource and support system so ဘာအရေးကြီးလဲဆိုလို့ရှိရင် patient ကိုသူကဒီဆေးတွေဝယ်နိုင်လားမဝယ်နိုင်ဘူးလားသူ insulin ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဘယ်သူက insulin ထိုးပေးမလဲ nurse မကိုခေါ်မလားsugar ချက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တနေ့ကို4 ကချက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင် patient တတ်နိုင်လားမတတ်နိုင်ဘူးလား so ဒါတွေအရင်အရေးကြီးတယ်ကိုကအရေးကြီးဆို even though you give a best treatment in the world if the patient cannot afford to do it or if the patient does not have a support system to follow your advice your treatment is as good as nothing so the most important skill you have to hone in the acute diabetes management is a clinical severity assessment patient ကို clinically သူတို့က severe ဖြစ်လားမဖြစ်လားကို assess လုပ်ရမယ်ဒီမှာ3မျိုးခွဲလို့ရတယ် mild moderate severe patient က PO intake တွေစားနေတယ် stable alert awake outpatient လိုပဲသွားလာနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် sugar လည်းတိတ်မများဘူး200အောက်ပဲဆိုလို့ရှိရင်ဒါ mild လို့ပြောလို့ရတယ် moderate ဆိုလို့ရှိရင် patient တိတ်မစားတော့ဘူး oxygen တွေလိုနေမယ် steroid တွေပေးနေမယ် sugar လည်း200ကျော်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ moderate severe ICU level care unstable patient unconscious ဖြစ်နေမယ်ဒါတွေက severe so these are the very important principle for the acute glycemic control in the acute care setting so the tight control is not necessarily good so အဲ့ဒါကြောင့်အရေးကြီးတာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ tight control 80နဲ့ tight control ဆိုတာဒီမှာ80နဲ့110ကြားကိုသူတို့လှုပ်ရှားအကြောင်းမရှိဘူး tight control လုပ်ခြင်းအဖြစ်ပိုပြီး harmful ဖြစ်တယ်ဒီမှာ nice sugar study ဆိုတော့ Australia New Zealand မှာရှိတယ်ဒီ ICU မှာသူတို့ကလူထောင်နဲ့ကြီးပြီးဆန္ဒတာဘာတွေ့လဲဆိုရင် nice sugar study မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလူနာတွေဟာအဲ့လို tight control arm ကပို့ပြီးတော့complication များတာကိုတွေ့ရတယ်အဲဒါကြောင့် relax control so relax control ဘယ်လောက်ဆို140 150လောက်က relax control အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် patient က outcome က tight control နဲ့ပို့ပြီး outcome ကောင်းတာပို့တွေ့ရတယ်အဲဒါကြောင့် patient ကို patient အရင် sick ဖြစ်နေတဲ့ ICU level care ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ patient တွေကို tight control လုပ်ဖို့အကြောင်းမရှိဘူးဘယ်လိုမျိုး150 160 even 200အောက်ထဲမှာတော့ဒါ acceptable ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ persistently high 200တောက်လျှောက်ကျော်နေမယ်200 300ဖြစ်နေမယ်ဆိုတော့မကောင်းတော့ဘူး it can lead to the infection dehydration acute renal failure and then the worst is it can go into the DKA and honk hyperosmolar coma it is also very important for you to remember that there's no urgency to achieve the perfect glucose value immediately so as long as if you're adjusting every 2-3 days it is okay
And then it is also very important. It's a dynamic, individualized daily adjustment. So balo amle solution tiya the ma sugar number go perfect ဖြစ်စရာမလိုဘူး။နေ့တိုင်း adjust လုပ်နေမယ်။ဒါမှမဟုတ်လည်း36နာရီ24နာရီအတွင်းမှာ adjust လုပ်နေလို့ရှိရင်ဒါတွေက acceptable ဖြစ်တယ်။ patient ကိုဒီ PO intake prognosis steroid insulin sensitivity ကဘာတွေနဲ့ကြည့်လဲဆို patient weight ဒါမှမဟုတ်လည်း insulin သုံးတယ်ဆိုအရင်တော့ဘယ်လောက်သုံးဘူးလဲ။ so အဲ့ဒါတွေကြည့်ခြင်းအပြင် patient အဲ့ဒါကိုဆုံးဖြတ်ပြီးတော့မှကိုကဘယ်လောက်ပေးမယ်ဆိုတာကိုကဆုံးဖြတ်လို့ရတယ်။ So the most important here also is the moderate hypoglycemia, which is less than 60. It is more dangerous than the moderate hyperglycemia. So အဲ့ဒါကြောင့် hypoglycemia ဖြစ်လို့ရှိရင် correct လုပ်ရမယ်။ဒီလို acute care setting မှာဆိုလို့ရှိရင် patient ကိုအမြဲတမ်းမေးရမယ်။ဖုန်းနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ် patient ကိုကိုယ်တိုင်လူကိုယ်တိုင်သွားကြည့်တာပဲဖြစ်ဖြစ် patient ကိုမေးရမယ်။ patient က sugar ကျတဲ့ symptom ရှိလား။ sugar ကျတဲ့ symptom ရှိလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုမြန် correct လုပ်ရမယ်။ hyperglycemia 200ကျော်ကတရက်2ရက်နေမှ correct လုပ်တဲ့ပြဿနာမရှိဘူးလူနာမသိဘူး200လောက်နဲ့ so even 300လောက်တော့မှလူနာမသိဘူးဒါပေမဲ့ patient 60 80နောက်တနေ့ကျလို့ရှိရင်50ဖြစ်သွားပြီနောက်တစ်နေ့40ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်းတဲ့ coma တို့arrhythmia တို့ဘာလို့ရတဲ့ risk ရှိတယ် so glycemic target ကဘယ်လောက်မှတတ်မှတ်မလဲဆိုလို့ရှိရင် critically ill ICU setting မှာဆိုလို့ရှိရင် 140 over 140 and 180 So as long as it's less than 200 is acceptable. Non-critical so patient စားနေတောက်နေတယ်အဲ့လိုမျိုး outpatient လို့ mild disease ဆိုလို့ရှိရင်140နဲ့180ကြားမှာလည်းသူကထားလို့ရတယ်သူဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့သူက150အောက်ကိုကြားလို့ရှိရင်တော့ပိုကောင်းတယ်180နဲ့မကျော်စီနဲ့ပေါ့ pregnancy မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းပို့ပြီး tight control လုပ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင် the pregnancy မှာဒီ fetal outcome က hyperglycemia fetal outcome က poor outcome ဆိုတာကိုတွေ့ရကြောင်း type control လုပ်တယ်နောက်တစ်ခုကဆိုလို့ရှိရင်ဒီ patient ကို sugar ဖောင်းနေတဖြည်းဖြည်းနဲ့ sugar 100အောက်ကိုကျလာတယ်100နားမှာကတ်လာပြီဆိုရင်သူ့ insulin ပဲသုံးတာပဲဖြစ်ဖြစ် oral agent ပဲသုံးတာဖြစ်ပြန်ပြီးတော့ assess လုပ်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ short မယ်ဘာလို့လဲဆို patient ကိုတကယ်လုံးဝကျတဲ့အထိစောင့်သွားမယ်100အောက်ကျတယ်80အောက်ကျတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်ကနောက်1ရက်2ရက်ကိုမသိလိုက်တဲ့အချိန်မှာ patient အရန်ကျတာဖြစ်သွားနိုင်တယ်So acute care setting မှာဆိုလို့ရှိရင် stress hyperglycemia ကိုသူကဘာတွေနဲ့သူကဆုံးဖြတ်လို့ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေနဲ့သူ divide လုပ်ထားလဲဆိုလို့ရှိရင် non diabetic ဖြစ်မယ် patient diabetes ရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းအခုမှ diagnosis ရတခါမှ diagnosis မရဘူး newly diagnosis ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းဒီ patient ကဆေးရုံရောက်မှ hyperglycemia သိမယ်ပြီးတော့ဆေးရုံကပြန်ဆင်းသွားလို့ရှိရင် hyperglycemia မရှိတော့ဘူးသူကဘာတွေဖြစ်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဆေးရုံကပြန်ဆင်းသွား hyperglycemia မရှိဘူးဆိုတာဒီလူနာတွေကဆိုလို့ရှိရင်သူဒီ steroid တွေပေးနေမယ် steroid ပေးတော့ sugar များနေမယ် steroid ရက်ကော sugar မရှိတော့ဘူး sugar normal ပြန်ဖြစ်သွားတယ်အဲဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ steroid induced hyperglycemia လို့လည်းခေါ်တယ်ဒီလို steroid induced hyperglycemia တွေကသူမှာ underlying pre-diabetes ရှိတာလည်းဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ် undiagnosed diabetes ဖြစ်တာလည်းဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းအခုကျမှ diagnosis ကပို့ပြီးရလာလည်းဖြစ်တတ်တယ် so ဘာဖြစ်လို့ဒီလို insulin အကြောင်းကိုကျွန်တော်အဓိကထပ်ခါတလဲဒီမှာပြောနေလဲဆိုလို့ရှိရင် insulin is the most effective and the safest treatment in the acute care setting oral agent တွေပေးလို့ရလားပေးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော် oral agent ပေးနိုင်တဲ့ situation တွေကျွန်တော်ပြောပါမယ်ဒီcovid patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် the steroid သုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီလို hyperglycemia ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါ steroid stress infection inflammation နောက်တစ်ခုကဒီ covid patient တွေမှာပဲတခါကျလို့ hypoglycemia ရနိုင်တဲ့ risk ကလည်းရှိတယ်နည်းနည်းတော့လည်းပိုတော့နဲတာကို hypoglycemia ဘယ်လိုလူနာတွေလဲဆိုလို့ရှိရင် patient အစားတောက်မစားတော့ဘူး impairment mental status ဖြစ်နေမယ် organ failure တွေဝင်သွားလို့ရှိရင်ဒီ covid patient တွေမှာပဲ hypoglycemia တွေဖြစ်နိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကဆိုလို့ရှိရင်ဒီ ideally ဆိုလို့ရှိရင် patient insulin သုံးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် patient ဆေးရုံရောက်လာတယ်ဒါမှမဟုတ်အရန် sick ဖြစ်လို့ရှိရင် usually က patient အစားတောက်မစားနိုင်တော့ဆိုလို့ရှိရင် insulin ကိုကျွန်တော်တို့က by default 40 to 50% ကျွန်တော် home dose ကနေဖြတ်ချလိုက်တယ်ဆို hypoglycemia prevent လုပ်ဖို့တဲ့နောက်မှကျွန်တော်တို့ကနောက်တစ်ရက်နေ့နေမှသူ့ကျွန်တော်ပြန်ပြီး catch up ပြန်လုပ်တယ် so non insulin tablet တွေကိုကျွန်တော်ဘယ်မှာသုံးလို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်တွေကိုသုံးလို့ရတဲ့အခြေအနေကတိတ်အများကြီးမရှိဘူးသုံးတဲ့အခြေအနေဒီကောင်တွေ mild and non critical situation တွေမှာသုံးလို့ရတယ် patient က good PO intake ရှိရမယ်နောက်တစ်ခု patient က no impending major procedure ဖြစ်ရမယ်အဲ့လိုမျိုး contrast တွေလောက်တာမရနိုင်မဖြစ်သင့်ဘူး cardiac procedure တွေမဖြစ်သင့်ဘူးအဲ့လို major surgical procedure တွေရှိလို့ရှိရင် oral agent တွေကစိတ်မချဘူး PO intake ကောင်းကောင်းမရှိလို့ရှိရင် oral agent တွေစိတ်မချဘူးနောက်တစ်ခုက hyperglycemia လည်းတိတ်ပြီးတော့မဆိုးပါဘူး mild to moderate hyperglycemia ပဲဖြစ်ရမယ်အကယ်၍ patient ဆေးရုံမှာဆိုလို့ရှိရင် impending discharge
And now the any syndrome solution, go a Korean oral agent is a real pay. The oral agent are used quite limited. The body don't know solution, the injection is only so the GLP-1 agonist is only the semaglutide, liraglutide, exenatide to she. Now the oral agent solution, the patient PO intake reliable machine solution, oral agent efficacy at the McConnell, MBO solution PO the oral agent efficacy they say vicharo. Patient procedure low man contrast low solution, metformin solution, acute renal failure treated down to yeah. There's only a few situations you can use an oral agent safely in the acute care setting, and then the situation is not many. So if you use an oral agent, these are the few things you have to be careful of. Metformin solution, they call renal failure, to COVID solution, acute renal failure, metformin, now septicemia solution, acute renal failure, metformin, heart failure exacerbation, IV contrast, they load the procedure solution, and metformin, So TZD look call it pioglitazone solution, heart failure exacerbation, must pay heart failure to expect the solution, suspect the solution, to pay we met to solution or the very stable heart failure, well compensated heart failure, outpatient setting, inpatient setting solution, Safana urea, Safana urea solution, hypoglycemia risk of the time, tuition CKD sheeted lunaro, poor PO intake the lunar, at cheated lunaro, solution of 3 times. SGLT2. So empagliflozin, canagliflozin, these area solution, the two are the 2 series, asari and jet, the general demand, the patient, sunny down needed mild situation, outpatient management solution, or these series set beta loyale. That we met dehydration, renal failure, general monitor low time. The Metakuso Yara, Baso Yala solution, these area mechanism solution to a renal reabsorption or block to the jump. This area, hyperglycemia. The renal glycosuria again, Pita to Yare, Ajal 2 solution, dehydration sheet, renal glycosuria. Now the solution, sugar yamyare solution, the lunar the chamber solution, Glycemic decay, Glycemic decay, so sugar normal with them usually at the young as and they allow she a lunar decay, STL to inhibit a pay solution, the Glycemic decay will let 3 times, so the patient and explain acidosis she name and ketone body born solution or SGLT2 is on Java. The pharmacokinetics are the insulin, the duration of action was shared. The solution to a long acting insulin up when the Tanai on the peak of the previous on Severity, the only collagen sheet, Levimir or Dedimir sheet, intermediate girl, the night don't I loma peak at pillow to 8 to 12 hour loss sheet. The Medima solution to a 20-hour loss effect sheet, so Medicare 8 to 12 hour loss effect aware of it. The regular insulin solution 3 to 4 hour loud TV after 4 to 6 hours solution to affect thoroughly wear of it. Who don't need a novel log to who aspire to Lyspro solution, the night dream half an hour dream peak it up solution, the night don't I solution wear of it. Area to at the general overall principle body. That we meant lunar renal failure, body weight or motiviro, the duration of action at the night down and left body. Daria Kuna Web and Shimya, but Naima on separated regular, so 30 minutes more on separated. Nana Lina Yama Pipede, China Laudi can, Sena is what the girls and I can give out it. The Lyspro solution, the Lyspro Esparto solution, Sangamini loves of Pipede, the 9 and I can, Lina loves of wear of it, the China Makanyabo. MPA so in the Naima the Pipede, Lina Lauti can, Shana loves of totally machine love, Sana night either the Cadiro candidate. The glycine Dedimir usually I think on the necessarily 90 kind of body. So general case later Kunasala case got a 50-year-old male with the history of diabetes, hypertension, hyperlipidemia. So the patient present with COVID positive and cough and fever for 3 days. The patient still have a good oxygenation and PaO2 of 96% at room air. He is not requiring any oxygen or a steroid and vital signs are quite stable. And the patient weight is 80 kg and then still have a good PO intake. So the patient is taking the metformin 500 milligram twice a day and then glimepiride 2 milligram daily. So his A1C has been well controlled with the 7.5 and then blood chemistries are more, everything's normal serum creatinine.
So these are his blood sugar in the day 1 and day 2. And then when he call you, he's day 3 already. So you notice that his sugar has been more or less okay. Only one value is above 200. So what is your advice to him? So in this case, you can have more than one correct answer. You can give a one dose of basal insulin, 12 unit daily, which is not a bad choice. And then you can give a Basal-Bolus insulin and the stop oral agent. In this case, I would say that it is a little bit overkill. You don't need to give a Basal-Bolus insulin yet. And then you can add another oral agent, sitagliptin, which is Januvia, which is okay. You can do that. Or you can simply increase the dose of the metformin from 500 to 1000 BID, and then glimepiride from the 2 milligram to 4 milligram daily. Usually number 4 will be the most reasonable because the patient can just go and increase the dose of the tablet he has been taking at home rather than you add the insulin. So it will be the most, number 4 option will be most cost effective. Even then, except the number 1 and 2 are also reasonable choices as well. So on day 6, the patient called you again, and then the patient said the family said the patient become much more hypoxic, and then he's requiring oxygen. So he started taking the dexamethasone already. He started on the day 5 dexamethasone. He called you on the day 6, and then he's still taking the metformin increased dose you give him, and then glimepiride 4 milligram daily. So however, the blood sugar still remained uncontrolled, and then it became much higher blood sugar. So you can see the blood sugar become like 180 in the morning and then gradually going up at the end of the day and the 250. And then here on the next day after day 2 of the dexamethasone, you notice the fasting is 200. At the end of the day, it become a 300. Soဒီနေရာမှာကျွန်တော်တခုပြောချင်တာတချို့တွေကပြောလိမ့်မယ် 2 hours after meal 3 hours after meal စမ်းဖို့လုံလားဆိုကျွန်တော်တော့စမ်းဖို့မလုံပါဘူးဒီနိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင်3ချိန်ဖောက်တယ်3ချိန်ဖောက်လို့ရှိရင်သူက before meal သမင်း3ချိန်စားရင် before meal စားလိုက်ခြင်းအဖြစ်ဒါ2 hour ဖောက်ဆရာမလို့ lunch ကထားပါတော့ lunch က12နာရီတစ်ချက်လောက်မှ lunch စားတယ်ဒါမှမဟုတ်17နာရီလောက်မှစားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်9နာရီလောက် dinner မတိုင်ခင်9နာရီ6နာရီလောက်မှဖောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် that's good enough you don't need to check at the 3 p.m. So 3 hours post Prandial တို့ဘာလို့ဖောက်ချင်အဖြစ်တခါကျရင်မလိုပါဘူးဒီကောင်ကဘာလို့ဆိုဒီ dinner အချိန်မှာပြန်ပြီးတော့ normal ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ lunch time insulin က more or less normal လို့ပြောလို့ရပါတယ် So you give advice to add the glargine 12 unit daily on the day 6. So day 9, you follow up and the patient is still hypoxic, requiring more and more oxygen. And then the patient got the dexamethasone 6 milligram daily. And then now he got the 4 doses already. The patient conditions, vital become a little bit unstable. Patient remain febrile and the tachycardic. And then patient become more fatigued and then less and less PO intake. So the patient is still taking the metformin and glimepiride together as you prescribe. And the Lantus dose has been steadily increased. And today is the day 3 of the basal insulin glargine. So you can see that the sugars are a little bit better than day 4 and day 5, but it is still remain high. So you can say that he started the day with the 130, 170, but at the end of the day, it's remain like 200 and 290. So what is the next step? So the next step is stop all the oral agent and then start the Basal-Bolus insulin and then start the MPH before the breakfast and then continue the current treatment and wait for another day and increase the dose of the glargine to 35 to 35 unit. So the solution general balom solution effective so cost effective so safe option solution patient are clinically unstable the patient has a general solution mild disease could appear in a moderate could appear in a severe divided unstable moderate severity and moderate ဖြစ်လာပြီ almost critical လောက်ဖြစ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကအခုရတဲ့ oral agent တွေကြိုပြီးရထားဖို့တင်ပါတယ် because the patient lab လည်းမစစ်နိုင်ဘူး patient renal failure လည်းဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အထူးသဖြင့် metformin တို့ sulfonylurea တို့ရပ်ပြီးလို့ရှိရင် Basal-Bolus insulin စတင်ပါတယ် MPH before the breakfast မှာစလို့ရလားဆိုတော့လေရတော့လည်းရပါတယ်ဒါပေမဲ့ MPH before the breakfast မှာစလို့ရှိရင်ဒီ dexamethasone action ကသူကဒီအကြာကြီး24နာရီကြာတော့ကြောင့် MPH action က24နာရီမခံတဲ့ကြောင့် MPH ကတိတ်ပြီး effective မဖြစ်ဘူးနောက်တစ်ခုက glargine ကိုဒီလိုမျိုး35အထိတိုးလိုက်လို့ရလား35အထိရတော့လည်းရတယ်ဒါပေမဲ့တိတ်ပြီး effective ဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်နောက် slide တွေကြာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရှင်းပြပါမယ်
အဲ့တော့ကျတော့ဒီကောင် MPH ကိုသုံးရတယ်ထားပါတော့ခုနက Basal-Bolus မရလို့ရှင် mix insulin သုံးလို့ရလား mix insulin သုံးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်နောက်အဲ့ mix insulin ဘယ်လိုသုံးရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်နောက် slide တွေမှာရှင်းပြပါမယ် so ဒါတွေကဘယ်လိုသုံးလဲဆို different type of insulin သုံးလို့ရတယ် Basal-Bolus insulin ဆိုတာဒီလို critically ill ဖြစ်တဲ့ patient တွေ moderately ill ဖြစ်တဲ့ patient တွေအတွက် the best ideal but it's not feasible ဘာလို့ patient ကတစ်နေ့ကိုအနည်းဆုံး3ချိန်4ချိန်ထိုးရတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ short acting long acting patient တွေ confuse ဖြစ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် तू ကဒီဟို sugar ကိုလည်းတစ်နေ့ကို3-4ချိန်လောက်ချက်ရတယ်ဆိုတော့ ချို့ patient တွေကမကြိုက်ဘူးဒါပေမဲ့ခုနလိုပေါ့ lentus အလုံးပဲပေးလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲဆို lentus အလုံးပဲပေးတဲ့အချိန်မှာအဲ့ lentus ပေါ့ lentus ကျွန်တော်တို့ lentus ခေါ်တာပေါ့လေဒီဗမာပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ glycemic ပေါ့ဒီ basal insulin အလုံးပဲပေးလို့တစ်ချိန်မှာ insulin basal insulin dose 30 40ဖြစ်နေပြီ50လောက်ဖြစ်နေပြီ sugar လည်းကောင်း control မရဘူးဆိုရှင် you should know that this patient basal insulin alone is not enough. So what does it mean is that this patient need one Prandial insulin, at least one dose of Prandial insulin. If the patient cannot take Prandial insulin 3 times a day. So အဲ့ဒါကြောင့်ဆိုလို့ရှိရင် dose ကိုဘယ်လောက်ပေးမလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ Prandial insulin ကိုသူကဒီ basal insulin ရဲ့ 25 to 30% of the basal insulin ကိုပေးလို့ရတယ်ထားပါတော့ဒီကောင်က40 unit of glargine ပေးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုက10 unit of novolog short acting ပေးလိုက်လို့ရတယ်aspart short acting ပေးလိုက်လို့ရတယ်အဲ့ဒါကိုသူကဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူက basal plus လို့ခေါ်တယ် basal plus ဆိုတာဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် long acting insulin to 1 dose and then plus short acting insulin 1 dose with the biggest meal of the day. So the patient will end up taking 2 doses of insulin and then twice a day. So ဒါမှမဟုတ်လည်းတစ်ချိန်တည်းမှာညအိခန္ဒီကြမှာ dinner ကြမှာတခါတည်း long acting နဲ့ short acting နဲ့ dinner ကြမှာ dinner biggest meal ဆိုတခါတည်းပေးလိုက်ဒါမှမဟုတ် breakfast biggest meal တခါတည်းပေးလိုက်အဲဆိုရင်တစ်နေ့မှာတခါတည်းပေးလိုက်လို့ရှိရင်လည်း feasible ဖြစ်တယ်သူ basal insulin အလုံးတက်သုံးတာနဲ့စားလို့ရှိရင်ဒီလို basal plus ကလည်း another alternative it is not the best. How about the basal insulin plus 2 oral agent? Basal insulin plus 2 oral agent solution to blue yes so the mild to moderate hyperglycemia ပဲဖြစ်လို့ရတယ် severe hyperglycemia ဆို affected မဖြစ်ဘူး again oral agent ပေးမဲ့ solution သူကဒီကောင်က mild clinical condition မှာပဲပေးလို့ရတယ် PO intake ကလည်း fair PO intake ရှိရမယ် so ဘာဖြစ်လဲဆိုခုနလို basal insulin glargine ကြီးပဲပေးလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လို့ monotherapy ပေးလို့မကောင်းတာလဲဆိုလို့ရှိရင်အထူးသဖြင့်ဒီလို steroid induced hyperglycemia မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့တိတ်ပြီးတော့မကောင်းဘူး steroid induced hyper နောက်တစ်ခုကဒီကောင် unphysiological ဒီကောင်က basal insulin ပဲပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့မှာ bolus insulin မရှိဘူး me time coverage မရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ဒီလိုမျိုး steroid induced hyperglycemia ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကဒီကောင် post usually သူ့ hyperglycemia post prandial hyperglycemia post prandial hyperglycemia ဖြစ်တဲ့ကြောင့်သူက basal insulin ကသူ့ကိုလုံးဝ cover ကောင်းမလုပ်ဘူး cover မလုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့မှာ short acting insulin လိုကိုလိုတယ် short acting insulin if you can give it 3 times a day before meal or if the patient cannot take it 3 times a day before meal you can give a 1 dose at least 20 to 30% of the basal insulin with the biggest meal of the day. နောက်တစ်ခုက patient က carbohydrate intake တွေအများကြီးစားနေမယ်ဒါမှမဟုတ် sugar 200 300လောက်ဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမှမဟုတ်300ကျော်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင် moderate hyperglycemia ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဆိုရှင်ဒီ basal insulin အလုံးကလုံးဝ control လုပ်ရမှာမဟုတ်ဘူးနောက်တစ်ခုက basal insulin ကို dose ကိုတိုးရင်းတဲ့တစ်ချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူက30 40 50ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်တစ်ချိန်မှာဟုတ်တယ် sugar များလို့ fasting များလို့ basal insulin တိုးတဲ့ချိန်မှာဆိုလို့ patient တနေ့ကိုမနေ့စာစားတယ် lunch စားတယ် dinner စားတယ်အဲ့ချိန်တော့မနေ့ကတော့ control မရဘူးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း sugar သိပ်မဆိုးဘူးဒါပေမဲ့ patient ညအိပ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အစားမစားတော့ဘူးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် patient MPO လုပ်ပြီးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် patient appetite မကောင်းတော့လို့မစားတော့ဘူးဒါမှမဟုတ်လို့ patient altered status မို့လို့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် patient အရောင် short of breath လို့မစားတော့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လို high dose of basal insulin ပေးထားတဲ့လူတွေကဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်တွေက sugar ပြုတ်ကြတယ် but so remember this basal insulin lasts for 24 hours. The dose you gave yesterday can last until today. So what does it mean if the patient cannot eat this morning or even this afternoon, the dose you gave yesterday can still act on the patient and then the patient will end up having the hypoglycemia today from the dose you gave yesterday from the high dose of basal insulin. So the children you have the basal insulin is safe today, the peak peak မဖြစ်ဘူးလို့ဒီကောင်က sugar hypoglycemia မဟုတ်ပါဘူးဒီကောင်က hypoglycemia ဆိုတာဒီကောင် dose ပေါ်မူတည်ပါတယ် insulin dose များပေးလို့ရှိရင် hypoglycemia ဖြစ်ပါတယ် basal insulin ပဲဖြစ်ဖြစ် short acting ပဲဖြစ်ဖြစ် long acting ပဲဖြစ်ဖြစ် if you give a high dose it will get the hypoglycemia it is more of a dose dependent rather than the type of the insulin even though it does not peak
So when you have a hypoglycemia because of the high dose of basal insulin, hypoglycemia due to the high dose basal insulin is more dangerous than that of the short-acting insulin. ဒါပါတော့ short acting insulin ကြောင့် hypoglycemia ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်3 4နာရီဆိုလို့ရှိရင် effect က wear off ဖြစ်သွားတယ် long acting insulin ကြောင့် hypoglycemia ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်24နာရီကြာတယ်ကြောင့်ပို့ပြီးတော့ကြောက်ဖို့ကောင်းပါတယ် so အခုကျွန်တော်ပြောမှာ basal bolus insulin အကြောင်းပြောပါမယ် basal bolus insulin အကြောင်းပြောမယ်ဆိုရင်သူ့ကိုကျွန်တော် weight base နဲ့ကျွန်တော်ပြောတယ် patient ကိုဘယ်ကနေစမှမသိဘူးလူနာကိုဘယ် dose ကနေစပေးမှမသိဆို weight base နဲ့တူတယ် low dose high dose နဲ့ပြောလို့ရတယ် low dose ကလို့ရှိရင်သူက 0.3 0.5 unit per kg နဲ့ပြောလို့ရတယ် high dose ဆိုရင် 0.7 1.0 ဒါတွေက rough estimate ပဲဒီကောင်တွေကကိုကဟို patient ကအိမ်မှာထားတော့တနေ့ကို unit 100လောက်ထိုးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါပေမဲ့သူ weight base ကမကိုက်ဘူးဆိုရင်အိမ်မှာထိုးတဲ့ dose ကိုပြန်သုံးရမယ်ဒါတခါမှမသုံးဘူးလို့ကိုကဘယ်ကနေစမှမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုး weight base နဲ့တွားလို့ရတယ် insulin naive the newly diagnosed type 2 type 1 diabetes ဒါမှမဟုတ် patient အကောင်သေးသေးလေးအစားအသောက်ကလည်းမစားဘူး sugar လည်းသိပ်မများဘူးဆိုလို့ရှိရင် low dose နဲ့စပေးကြည့်လို့ရတယ် high dose ကတော့ insulin naive မဟုတ်ဘူးအိမ်မှာလည်း insulin ကသုံးထားပြီးသားဖြစ်နေတယ်ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်လည်း diabetes ဖြစ်တာနှစ်ပေါင်းကြာပြီ patient အစားအသောက်စားနေမယ် sugar တွေကအရမ်းများနေမယ်ဒါမှမဟုတ် steroid တွေလည်းအရမ်းပေးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် high dose နဲ့ပေးကြည့်လိုက်လို့ရတယ်တခါကျရင် home dose ကိုတခါကျရင်ကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ် home dose ကိုသုံးတဲ့နေရာမှာပြဿနာတခါကျရင် reliable မဖြစ်တာတွေကဘာတွေရှိလဲဆိုလို့ရှိရင် patient ကဟုတ်ပါပြီအိမ်မှာတစ်နေ့ကို100လောက်ထိုးနေတယ်50လောက်ထိုးနေတယ်ဒါပေမဲ့အခုဆေးရုံရောက်လာတယ်ဒါမှမဟုတ်ရှင်လည်းကိုက sick ဖြစ်လာလို့ရှိရင် steroid တွေပေးလိုက်တယ် sugar ပိုများမယ်အဲ့တော့ home dose ကနေထပ်ဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုကဆိုလို့ရှိရင် patient ဒါမှမဟုတ်ရှင်အစားတောက်မစားဘူးဆိုလို့ရှိရင် patient က confuse ဖြစ်နေဆိုလို့ရှိရင်အိမ်ကငကိုတော့ကျတော့အစားအရန်စားနေလူက home dose နဲ့နည်းနည်းရှော့ရင်လည်းရှော့ရလိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ် patient ကတော့ပြောလိုက်တယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ကကျမတနေ့ကို50 unit လောက်ထိုးတယ်60 unit လောက်ထိုးတယ်ဒါပေမဲ့ patient ကိုမပြောတာကျတော့သူကမထိုးတရက်ထိုးတရက်သူထိုးရတဲ့50ထိုးတာမထိုးရတဲ့ကတည်းက2ရက်လောက်မထိုး3ရက်လောက်မထိုးဆိုရင်သူ50 unit a day ကသူက true requirement မဟုတ်ဘူးအဲကြောင့်သူက history ကိုကတေချာမေးရတယ်အဲကြောင့်တခါကျရင် by default acute care setting မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က patient ကအစားအသောက်မစားဘူး patient က sick ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် by default 40 to 50% insulin ကို cut down လုပ်လိုက်တယ်တရက်နေ့လောက်ကြည့်လိုက်တယ် sugar ဘယ်လိုရှိလဲအဲ့ဒါကြည့်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ပြန်တင်စရာရှိရင်တင်လိုက်ရတယ်နောက်တစ်ခုကဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးအိမ်မှာသုံးတဲ့ insulin လည်းဟုတ်ပါတယ်50 unit သုံးနေတယ်50 unit ကသူကဘာနဲ့သုံးတယ်ဆိုတခြား oral agent နှစ်ခုသုံးခုနဲ့တွဲသုံးနေတယ်တခြား oral agent နှစ်ခုသုံးနဲ့တွဲသုံးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ50 unit ဟာသူ oral agent တွေကအခု acute ဖြစ်လာလို့ patient sick ဖြစ်လာလို့ oral agent တွေကိုရပ်လိုက်မယ် metformin ရပ်လိုက်မယ် pioglitazone ကိုရပ်လိုက်မယ်အဲ့လို empagliflozin ကိုရပ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီသူအိမ်မှာသုံးတဲ့50 unit ဟာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ true requirement မဟုတ်တော့ဘူးဒီတဲ့နည်းနည်းပိုလုံရင်လည်းလိုလာပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကြောင့် patient ကလွန်ခဲ့တဲ့24နာရီ48နာရီ40လောက်တုန်းကတကယ်ဘယ်လောက်လိုအပ်လဲဆိုတာဟာသူကပို့ပြီးတော့အရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့် patient ကို dose ကိုဆုံးဖြတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လွန်ခဲ့တဲ့တစ်လသုံးတဲ့ dose ကိုကြည့်မယ်အစားပြီးခဲ့တဲ့တရက်ညက်ကဘယ်လောက်ထိုးတာလဲအဲ့ဒါကိုပြန်ကြည့်ပါ sugar နဲ့ပြန်ကြည့်ဆိုရှင်ပို့ပြီးတော့ reliable ဖြစ်ပါတယ်ဒါ basal bolus insulin ပေးမယ်ဆိုရင် basal က24နာရီခံတယ်အဲကြောင့် basal ကို once a day ကျွန်တော်ကပေးပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူက meal time insulin ရှိတယ်3 times a day ပေးတယ်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်သူ calculation ကခုနလိုပေါ့ 0.5 နဲ့ပေးလို့ရတယ်ညလို 0.7 နဲ့ပေးလို့ရတယ် 0.3 နဲ့ပေးလို့ရတယ်ဒါကိုယ့်ရဲ့ patient assessment ဘယ်လောက်ပေးရမယ်ဆိုတော့သူကကြည့်ရပါတယ် so 50% ကို basal ပေးတယ် 50% ကို meal time coverage ပေးတယ်ဒီမှာဒါနမူနာပြပါမယ်နမူနာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလူနာဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီတနေ့ကို48နာရီ48 unit သုံးနေတဲ့လူနာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလူနာကိုကျွန်တော်တို့ကတဝက်ဝက်လိုက်တယ်24ကသူဟိုဒီကောင် long acting တခုပေးလို့ရတယ်ဒီမှာကျွန်တော်တခုပြောတာဒီမှာ insulin degludec ဆိုတာဒီမှာ another ဒီ concentrated insulin new long acting insulin နောက်တစ်ခုက glargine U300 ဆိုတာကျွန်တော်ဘာမှမပြောလို့ရှိရင် insulin က U100 လို့ခေါ်တယ် U100 ဆိုတာသူကဒီဟို the basic unit ပေါ့နောက်တစ်ခုက U300 ဆိုတာ 3 times more potent နောက်တစ်ခု U500 insulin ဆိုလည်းရှိတယ်5 times more potent ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဘာမှမပြောဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ usually က insulin က U300 insulin U100 insulin ပဲဒီမှာဆိုဗမာပြည်မှာအသုံးများလို့ဆို MPH ရှိမယ် glargine ရှိမယ် derimil ရှိမယ်တဝက်ကိုသူ basal ပေးလို့ရတယ်တဝက်ကိုbolus ပေးလို့ရတယ် bolus ကိုသူတနေ့ကိုအညီအညာခွဲပေးလို့ရတယ်လို့ကိုယ့်ရဲ့မီးပေါ်မူတည်ပြီးတော့ပေးလို့ရတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် patient ကို
ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်8 unit 8 unit ခွဲပေးလိုက်တယ်24နဲ့ရတယ် the basal 24ရတယ်အဲဆိုတော့ညီညာဖြစ်သွားအကယ်၍ patient က breakfast ကိုနင်းစားတယ် lunch ကို short စားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် breakfast ကိုနည်းနည်းပို့ပေးလို့ရတယ်10 unit လောက်ပေးလို့ရတယ် dinner ကိုပို့စားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း dinner ကို10 12နည်းနည်းပို့ပေးလို့ရတယ်ဒါကိုကသူ sugar unit ပုံမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က adjust လုပ်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခု the Basal-Bolus insulin ဆိုလို့ရှိရင် ideally at the 50-50 သူကခွဲရမယ် basal 50 bolus 50အဲတခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ steroid induced hyperglycemia ဒါမှမဟုတ် patient အချိုတွေအရန်စားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် high carb intake ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ Prandial insulin ဘယ်လို short acting insulin ကို 60 to 70% of the daily requirement ကျွန်တော်တို့ပေးရမယ်အဲတခါကြလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကအဲ့လို patient frequent snack တနေ့ကုန် ဒဇွတ်နဲ့စားနေတယ်သမင်းတော့မှန်မှန်မစားဘူးတနေ့ကုန်ဒဇွတ်နဲ့စားနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုကျွန်တော်တို့က basal ကိုနည်းနည်းလေးများလေးပေးလိုက်ရတယ်60 to 70% ပေးလိုက်ဒါ snack က frequent snack ကဒါပေမဲ့အကယ် basal insulin က100 unit of the daily requirement bolus ကလည်း 10 to 20% of the daily requirement ဆိုလို့ရှိရင်ဒါနည်းနည်းတော့စိတ်မချတော့ဘူးဒါမျိုးလူဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကသူက basal ကိုကျွန်တော်တို့ကအရန်ကို rely ဖြစ်နေတော့ကျွန်တော်တို့က riding on the basal လို့ခေါ်တယ်ဒါမျိုးလူနာတွေကတစ်ချိန်မှာ MPO လုပ်မယ် patient ကတစ်ချိန်မှာအစားမစားတော့ဘူးဒါမှမဟုတ် patient က confuse ဖြစ်ပြီးတော့မှ alternate status ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ဒီလို high basal ပေးထားတဲ့လူတွေကတစ်ချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင် hypoglycemia night time မှာဖြစ်တယ် MPO လုပ်တဲ့အချိန်မှာရှင်အောင်ဖြစ်တယ်ဆိုအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီ basal insulin တကယ် dose ကောင်းမကောင်းကျွန်တော်တို့ကဘာနဲ့ကြည့်လို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင် patient ကို MPO ထားလိုက်လို့ရှိရင်သူက insulin basal insulin ကဒီကိုကထားပါတော့20 unit 30 unit ပေးတယ်တကယ် basal insulin ကိုပေးတဲ့ dose မှန်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် patient ကလုံးဝ hypoglycemia ဖြစ်စရာမလိုအစားမစားပဲတနေ့ကုန်နေလဲသူ sugar ပုံမှန်ဖြစ်ရမယ်သူ sugar များနေတယ်အစားမစားဘဲနဲ့ sugar များလို့ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ basal insulin ကဒါအနံ့မဖြစ်ဘူးဆိုတာသိလို့ရတယ်။အစားမစားဘဲနဲ့ sugar နည်းသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ basal insulin က too much လို့သိလို့ရတယ်။အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကတစ်ခါကျရင် basal check လုပ်တယ်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်။ patient အစားစားနေတဲ့ patient တယောက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် basal bolus ကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုပေးလို့ရဆိုလို့ရှိရင်ဒီ basal insulin ကဘာကြောင့်ပေးတာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ liver မှာဒီကောင်းတဲ့ gluconeogenesis ဆိုဒီ glycogenolysis တို့ဖြစ်တယ်။အဲဒါကြောင့် patient အစားမစားလဲ patient sugar ထွက်နေတယ်ထွက်တဲ့ကြောင့်အဲဒါကြောင့်ဒီ basal insulin ကိုပေးရတယ်ဒီကောင်တွေက endogenous sugar production from the body ဆိုဒီမှာ bolus ကတော့ဘာလဲဆိုအပြင်ကစားတဲ့အစားအသောက်တွေကိုယ်တိုင်စားတဲ့အစားအသောက်တွေဆိုရှင်သူ့ bolus ရှိတယ် bolus ပေးတဲ့နေရာမှာ bolus ကိုနှစ်ပိုင်းခွဲထားတယ်သူ့ကို meal coverage Prandial insulin ဟိုစားသမျှမှာ carbohydrate ပါတယ်ဒီ carbohydrate တွေကိုကိုကနေပြီးတော့ insulin short acting insulin cover လုပ်ဖို့အတွက်နောက်တစ်ခါ corrective insulin corrective short acting insulin ဆိုတော့ကျွန်တော်ခေါ်တာ correction scale လို့ခေါ်တယ် correction scale ဆိုတာဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုလို့ရှိရင် sugar အစားမစားခင်မှာ sugar များနေတယ်အစားမစားခင်မှာများနေတဲ့ sugar ကိုကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကို correct လုပ်ရမယ် decent ဖြစ်အောင်100 150လောက်ဖြစ်အောင် correct လုပ်ခဲ့အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်ပြည့်ဒီနှစ်ခုလုံးကဆိုလို့ရှိရင် the same insulin တွေပဲ the same insulin တွေကိုအဲ့ဒါကိုမှကျွန်တော်တို့ကဒီလိုမျိုးနှစ်ပိုင်းအနေနဲ့ concept တစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်ခွဲလိုက်တယ်ဆိုတော့ဒါ Prandial insulin ကိုဘယ်လိုပြောမလဲဆိုလို့ရှိရင် short acting insulin regular insulin သုံးမယ်ဆို regular သုံးပါဘယ်လိုမျိုးaspar သုံးမယ်ဆိုလည်း aspar သုံးပါဒီမှာအဲ့ဒါကိုမှနှစ်ခုရှိတယ်နှစ်ခုကဘယ်လိုဆိုတစ်ခုက carb coverage ဖြစ်တယ် to cover the carb intake from the diet another is a correction scale insulin to correct the preemie hyperglycemia so sugar တွေအများများတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမျိုးဒီ short acting insulin ကို additional to carb coverage you have to use the same type of short acting insulin in these cases ဒါခုနဥစ္စာကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ရှင်းပြတာပါဒါခုနလို the basal bolus မှာဆိုလို့ရှိရင် basal insulin က24ပေးလိုက်တယ်ဒီမှာ bolus ကတော့နှစ်ပိုင်းပြန်ခွဲလိုက်တယ် carb coverage ကသူစားတဲ့ insulin ပေါ်စားတဲ့အစားအစာပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှ short acting insulin ရတယ်ပြီးတော့မှ sugar ဘယ်လောက်များလဲပေါ်ကြည့်တယ် sugar များတယ်ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကသူ corrective insulin ပေးတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကသူ့ကို carb coverage ကို6 unit 7 unit လောက်ပေးလိုက်တယ်ပေးလိုက်ပြီးလို့ရှိရင် correction factor လို့ခေါ်တယ် CF ဆို correction factor သူ့ကို1 unit for 50 above 150 so sugar 150ထက်များတိုင်းကျွန်တော်တို့က50 point များတိုင်း1 unit ပေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်151 to 200 so 1 unit ပေးတယ်အကယ် sugar 200ဆိုလို့ရှိရင် patient 9ရမယ်210ဆိုလို့ရှိရင် patient 8 unit ရမယ်ဒါ very ideal basal bolus insulin concept but which is not feasible so I understand so အဲ့ဒါကြောင့်ဒီမှာနောက်တစ်ခုကဒီ corrective insulin ကိုဘယ်လိုမျိုးသုံးလဲဆိုလို့ရှိရင်1800 rules ကိုခေါ်တယ်1800ကို the daily insulin requirement total daily insulin requirement နဲ့စားလိုက်လို့ရှိရင် तू က corrective insulin ဆိုတဲ့ concept ကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်
the sugar, how much glucose will be reduced by the 1 unit of the insulin. Insulin 1 unit pay sugar blah blah. So a little to a change generally two below now to below solution insulin sensitivity factor. Insulin sensitivity factor is the same insulin 1 unit to like sugar blah jam. So the solution kuna patient solution to new to listen she unit yard. Listen she unit yard to jound this out general the sala go 1000 coin 1000 shell out. Damn luna solution general 1 unit pay solution to 1000 coin 1000 shell general 1 to 50. Now, so 1 to 50 solution to the Genotia mana solution, Tiang 50 points, 50 milligram per deciliter, Nyara, general 1 unit of the additional short acting insulin. The correction factor insulin, the sliding scale insulin 2, the concept. Bakwa solution, correction factor insulin to mealtime coverage insulin with additional supplement. The mealtime coverage assasa and PM. My sugar some solution to happy. The correction factor alone time the correction factor alone below situation solution, patient MPO, patient assasa solution to mealtime insulin, short acting insulin to appear. Now to go to the solution, the basal insulin to appear, to carb coverage, short acting insulin to appear. Usually general target solution 150 my chain. Below 150 my chain solution, patient go underdose with solution, below me, patient overdose with below me, as a tiang very sweet spot. So as a tiang chain, go overdose with the so, underdose with the so. Now to go to scale down correction scale, I do not take aggressive if you usually 1 to 2 unit for the 50 above 150. So I don't say go 2. Every 50 above 150, go 2 unit alone, low 1 unit. Now patient go formula to the correction factor, general paylotion, Samasagema, mealtime coverage that to do 12 pay. Download MPO solution, general every 6 hours go pay there. Download bedtime up yarny. Tower Luna, the general Asara Masara, who general Yai Kanima, general Sigil, sugar, Toya solution, go correction factor, the correction factor pay. So the Lamiko pay scale of material. Sliding scales are a balance. Sliding scale two alone you are tone, long 18 11 pabu, cuff coverage level pabu, Kajalution to a meal time letter of a peta boo, like Q6 hour, Q4 hour peta le she. Two solution like the correction scale aggressively peta le she. Insulin stacking insulin stacking to a hypoglycemia yare. Downmotion let the peta effective material, they're going to live by hyperglycemia. And the correct sliding scale alone of Brahmaton. No solution, general correction factor, basal insulin to a curve coverage to a. So this is a very good example of how the correction factor can result in the bad sugar control. So popular solution, and so the solution sugar, the chow solution to a breakfast solution to sugar mapiro, the mapiro to a cause she doesn't pay you. But lunch pajaration, Tiashis, Tiashis 6 unit pay 6 unit pay like go, and that's got a young side of Tinajar Malado, patient appeal of push a patient dexamethasone yarn. And Tinajar Malado, Tian sang up, Niang as a Fidoro, Niang as a solution, 12 unit happy. 12 unit pay like go, patient and Yajaro, the snack test. Salas out, young as a 3 unit happy. Pila pay on Yajaro, Dima hypoglycemia, pit, Machilushin, Laudum pit. The Lumio di hyper, hypone, di luna, cheap solution, hypopilite, hyperpilite, aluminium. So Damu ada sliding scale alone. Pira. Darama di sliding scale to a before mean at bedtime apira. And the sliding scale alone, the matonemu, Tome solution, long acting, short acting, and paid in dilo carb coverage, go paid in fixed dose, short acting paid in. So the question, the diagram about the solution, insulin stacking is a piara. Insulin stacking is a balance solution. Dima chilution, Dima do a minute, talare. To a sugar myare, could not slide scale up and tonare. Breakfast margin not to pay like that. Pay like all in my co uniyare, dexamethasone toner, lunch margin tamyare, Yara Sunday 12 uniyare. 2 hour post prandial chelite of Yana meow, or do not balance tappy of 9 unit tappy. Dinner major 120 120 3 unit tappy. Pay a bedtime jar patient at Yan sugar 50 vegetable.
you have been chim solution, Menacuna in Yakuna chain, my patient blouse and the Senate told you the hour. The set told you the yao as a sugar and Yajarot, the major don't know Denala to a Dimsana and all solution chow. Allow to insulin stacking look for it to the Nigoma Takadle within 12 hours solution, the Takadle Peter the Chow to the duration of insulin Macongema, not good happy. Usually so short acting insulin payment solution and there's no nice on. The post Prandial 2 hour post Prandial, which are not even 3 hours on channel Machechu. But solution the regular insulin solution, Lina Richan and the 3 hour solution, not a dose happy solution. Jarama pay like the Osaha, the chain key now meal to spill over to the one. Rajan General, the insulin stacking is a risk here. The short acting insulin payments within 3 to 4 hours of the first dose, try not to give at least a second dose. So there are the different type of correction scale called. The solution patient at the new insulin dose are laser to the daily requirement. Yeah, laser solution to the very relaxed. The solution, solution, more than 80 solution, 2, 4, 6, 8, 10. And the solution, so laser and says so in Daria it is not the slam down. The area Bale solution or rough estimate. A Tomia scale Nakua Bales, a Dinakua scale, Dinakua they now. So the Kua relaxed fit solution, Dow Tonia, the Dow Tonia, poor aggressive pitching solution, Dow Tonia, Dinakuva, Dow 1 unit for 50 above 150. This is 2 unit for the 50 above 150. So as every 50 above 150, you add 2 units. Every 50, 150, you add 1 unit. So sliding scale, solution, that general sliding scale patient before lunchtime at 280 sheet, and the 6 unit sliding scale like that. Patient 75 gram glucose it is not enough. Dinner time as swim, yawari. The most patient appetite 15 gram of carbohydrate solution, patient dinner solution sugar yen neware. And the ideal way of balance solution to generate the get pinina to insulin to carb ratio peluyare, demolition of fixed dose the cool peluyare. In the patient Samya solution, the 5 unit of pelame, a son and elevation so 1 unit of pelame, the correction factor payment, correction factor 1 for the 50 about 150 so in patient 3 unit of yalame, yellow solution, resolution 2 asada motivido, patient sugar. Control would have it. The Asada will motivate a baby and the insulin sugar will motivate Peter San Elution, Yanime, carbohydrate intake Yalushin. Anyway, and the Mapioja Shida, but I hope carbohydrate counting Mapina, the American Maroma same the carbohydrate counting below night, which are not below solution to a D, lunar, and it's a solution 3 to 5 units small me, 8 to 10 unit big me, so that are very safe amount. So there's a 3 to 5 go small me like 8 to 10 will big me just save it. The current basal insulin 20 to 30% pay. So basal insulin pay sugar control solution to a basal insulin G like that. Some basal insulin solution 20% pay 10 unit. So double 15 unit. Go a deal the low pay association tomorrow, but the basal insulin pay patient sugar the solution to 20 to 30% of the basal insulin to tell you. Yeah, but concept of solution, the rapid two trials are Basal-Bolus insulin and sliding scale shenara. Basal-Bolus insulin and sliding scale shenara the Basal-Bolus insulin, the hypoglycemia risk they be on hyperglycemia, the persistent hyperglycemia, the sliding scale of Pogro. So there's a control sugar control of Pogro count. The sliding scale or sugar control they be on the hypoglycemia risk in the Kuate Makwao. So below patient oral agent below oral agent solution, it depends on the clinical situation. So Digonia TZD, pioglitazone, sitagliptin, metformin, Digonia Tonia, Yichizo through the contraindication machine. That means Basal-Bolus insulin, baby, insulin go short acting like baby solution, or sulfonylurea or yaten. Sulfonylurea solution to the hypoglycemia, short acting insulin baby, sulfonylurea or Basal.
Who Janoga, Sangamini, Salimini, Bellura Drajao, Janokana Yapiro, audience you, Parina Misa Chile. Janon did it allow pollution, now need to go to Jana said Poluya, a chair, dinner to at all best. Pamia Misa, she them the audience. Audience are Misa, Michu solution. Now the child like the channel set all the so a daily insulin assessment on blue assessment low resolution in a daily insulin assessment the sugar pattern recognition the insulin pain low insulin pain dose mama so kuna target of blood chain the tiang chain like near majolution acceptable tiang and the tiaja so put on count here. I mean, near major acceptable a short acting insulin to chain as a blue chain resolution. To the next meal sugar chiare. Tabaro, the solution breaks my be short acting insulin adequate pima pre-lunch sugar chiare. The lunch machine insulin short acting insulin adequate pima solution pre-dinner how chiare. At the dinner sugar jar of blue and chim resolution bedtime can chila. Bedtime a deep bedtime account resolution dinner insulin enough. Dinner pre-dinner number count is lunch kana. I don't know kuna pure body. The post-prandial 3 hours, 6 low. The not a meal the cool pre-meal insulin GG option. To a usually to a 4 to 6 hour like Javi so the previous meal insulin adjust no yard. Long acting insulin blue adjust no the fasting glucose will and they are jama chain like that. Chain like below shade. The bedtime sugar bedtime sugar make sure it is within the range. Bedtime sugar now minute sugar the bedtime the thing bedtime count the now minute patient on me, I want another on Batasa. Patient another on the Bamasau, the insulin tool, 8 hours, Bamasau, dinner, Sabra Bamasau, snake lemasau, Bamasau solution. Yeah, I tiang as a she, now the Menega Nea, don't option of Tijara, long idea insulin, those are another people to General, long idea insulin, 10 yard. And the Makuna Pio the body, and Basal checks or Balis, patient Samasau, Tenigo Samasau. The good basic insulin count solution, the short insulin whole solution, basic counter down, the hyperglycemia mapido. Patient skip meal, lunch solution, sugar majau. The patient skip meal sugar jar solution, basic insulin, the yarn is a suspect no yard. May go to who do like that. Or PB pure hope, PB pure like me. Now to go daily insulin go blue assessment adjustment low solution. So every 24 to 36 hour solution, the daily insulin go to assessment low yare. To a jama solution to a 20% increase low yare, persistently high. Of course, if the numbers are all over the place, you cannot increase it. The jama solution. 30% increase low yare. Toya and 300 and higher solution, 35 to 40% increase low yare. As a good luna chile, bigger than a salina, don't let chowna that persistently myan solution across the board, the daily requirement to a telalo yare. That other thing solution, don't go check no. Number one, the blood glucose level within the 12 to 24 hour chiva. Now below the PO intake of blood shines or chiva. Now to a conscious level and prognosis go to chilo yare. The association diga association go to slowly go adjust lo yare. So now the kua the case go at channel kuna pian association patient poor solavi. Patient clinical condition deteriorated, hypoxia, oxygen pool, more fever, patient confusion, abdominal pain, nausea, vomiting, and so the patient become MPO, and EKG show that if it with rapid ventricular arrhythmia, if rapid ventricular rate, and then patient has been on the Basal-Bolus insulin already, MDII is from multiple daily insulin injection, Korawa. So which adjustment of the insulin is needed? So patient samasaro solution blue adjustment low.
so ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် the basic insulin ကိုကျွန်တော်တို့က continue ဆက်လုပ်လို့ရတယ် cut down လုပ်လို့ရတယ်ခုနလိုကိုကကြည့်လိုက်လို့အစားမစားလို့ sugar ကလည်းပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင် continue လုပ်လို့ရတယ်အစားမစားဘူး MPO လုပ်လိုက်တာနဲ့ sugar တွေကကျလာပြီး100နန်းကတ်လာပြီးဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုအဲ့လိုမျိုး 32% 40% cut down လုပ်လို့ရတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် patient အစားမစားလို့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့က curve coverage insulin ကိုပေးကြမလို့တော့ဘူးအဲ့တော့ short acting insulin ကိုကျွန်တော်ဒီ curve coverage ဒါပေမဲ့ corrective insulin ပေးလို့ရတယ် corrective insulin ကဒီမှာတော့ဘာနဲ့တူလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနလိုပေါ့ sliding scale ခတ်စင်စင်ပေါ့လေ corrective insulin ကိုကျွန်တော်တို့တနေ့ကို Q6 hour လောက်နဲ့ပေးထားလို့ရှိရင် low dose sliding scale သဘောမျိုးပေါ့ဒါပေမဲ့ basic insulin နဲ့ပေးထားကြ patient ဒါ MPO လုပ်တဲ့လူနာဒီမှာစလို့ပေးလို့ရတယ်ဆိုတော့သူ့ကိုဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် basic insulin ဆက်ပေးနေတယ် mean-time insulin မလိုတော့ဘူးဒါပေမဲ့ patient က corrective insulin ကတော့ဆက်ပေးထားလို့ရတယ်သူက mean-time insulin မရှိတော့တဲ့ကြောင့်သူ့ကို so ဒီလို MPO ဖြစ်တဲ့ patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် basic insulin ကိုကျွန်တော်မရရဘူးအနည်းဆုံးကိုက hypoglycemia ဖြစ်တယ်လို့ထင်တယ် sugar control က tight ဖြစ်တယ်ထင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကို 25 to 50% dose reduction depend on the sugar value နောက်တစ်ခုကဆိုလို့ရှိရင်ပိုက 50% လောက်ချတင်တာဘယ်လိုချတင်လဲဆိုရင်ကိုက riding on the basal ဖြစ်နေတယ် so riding on the basal ဖြစ်နေဆိုကိုကငကိုကပေးထားတဲ့ကိုက basic insulin ရဲ့အရမ်းများနေတယ် so 80% of the daily requirement 70% of daily requirement ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းပိုပြီးချတင်တယ် so အစားမစားတဲ့အချိန်မှာဒီကောင်တွေက hypoglycemia risk ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နောက်တစ်ခုဟာဒီ meal time insulin ကိုကျွန်တော်တို့ပေးစရာမလိုတော့ဘူး meal time insulin ပေးစရာမလိုတော့ဒါပေမဲ့ correction factor ကိုကျွန်တော်တို့က regular insulin on the aspart ကိုကျွန်တော်တို့က every 6 hour ကျွန်တော်တို့ပေးလို့ရတယ် so ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဗမာပြည်မှာအသုံးများတဲ့ mixed insulin တွေကိုဘယ်လိုပေးမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကသူ့ကိုဖြတ်ချလို့ရတယ်40 to 50% ဖြတ်ချလို့ရတယ် mixed insulin ရဲ့ပြဿနာကသူက convenient ဖြစ်တယ်တနေ့ကို2ချိန်ပေးတယ်ဒါပေမဲ့သူက fixed dose ဖြစ်တယ် combination of the two different type of insulin solution the patient is still getting the short acting insulin အဲကြောင့်ဆိုသိ ID တော့မဖြစ်ဘူးဘာမှမရှိလို့ရှိရင်တော့သူ mixed insulin ကိုဖြတ်ချလို့ရတယ် so သူမကောင်းတာကြတော့သူ mixed insulin ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကသူ့ကိုတစ်ခုချင်း adjust လုပ်လို့မရဘူး the most important က type 1 diabetes ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ basic insulin ကိုလုံးဝ hold မလုပ်ပါနဲ့ even patient has a mild hypoglycemia if the patient develop the type 1 if the patient has type 1 diabetes do not hold the basic insulin altogether so ဒီမှာကျွန်တော်ခဏဒီနေ့ talk ကိုဒီမှာပဲခဏရပ်ထားပြီးတော့ question တွေစဖြေပါမယ်